Maxhoba ntlupheko. Mhla wafika sacinga icebo elingenakusidodobalisa xa siphila. Asathanda ukufana nezidenge sixhaphaza abantu sikwenza ugqame ngobuxoki. Asakujonga sakufanisa nomgwebe ebantwini simjikela ubawo. Uba ngaba ndingavumela imihlisela kwidlele nditsho neGolgotha ingandikhanyela. Asingomaxhoba ntlupheko. Asingomaxhoba ntlupheko. Ngosiba lwam ndibhentsisa inyani ekuhlaleni. Ngosiba lwam ndikhumbuza ubuntu entlalweni. Ngosiba lam ndibuyisela ukuqiqa empilweni. Ngosiba lwam ndikhusela ingomso ebantwaneni. Asingomaxhoba ntlupheko. Intsizi nobuzaza bentlupheko abunakusigubungela ngenxa yale migca. Nditsho nokwethu ukucinga kunalo ithuba lakuntshula ingca. Bangaqala ke babhale ngathi kodwa yona intlupheko ayinakusivingca ukucinga. Inga nawe mtyholi ungakho xa sele ubawo endiphendula. Asingomaxhoba ntlupheko. Ndilixoxile ityala ndlalugwetyiwe, ndikuhlinzile phango awunandawo kweli ityendyana. Ndakufungela kwakude kudala kufa soze ndikuvume undilahlekise. Ntangam, masingcambaze njengakudala ubawo usivile emadolweni. Asingomaxhoba ntlupheko. Asingomaxhoba ntlupheko.